Ke het chonong phar mi pen. Kalang, kalang. MAC. Rong agency, Hemprek longle tik bang te. Bang ke phurkimi akemang ko amei along rat atum aphan isi kether kehap asonsi nangtangdetlo je. Kether kehap ta kali latum hai kedom kami ta ase kechek ta kechek amat je. Lasi kedom ba antim si alangli CM Tuliram Ronghang ke kaningje. Karbi Anglong along keduk kelang atum ration card asan kechonangkok abangke Karbi akhei atum keduk ong apotlo. Alangli idu CM mate CM aman chipira lahai abangke ningje ida asonte mesenji apotlo. Alangli ning chi kangji pote keche kebe atum aphansi voter list nang than lapi. Dak Karbi atum Anglong along ke keche kebe atum, keche kebe atum nangketutji apron abip si alangli ningje nangji. Karbi Anglong along ke Karbi atum detsi sakori ta longlap nangji pu alangli ningje nangji. Kardom, neli men Songya Timung, neli 22 nong Sarupathar constituency IT cell. Lapen non nelitum kedo lake alangli Barnabas Teron, lapen ako hala nelitum kedo thu lake Harpamon Phangcho, Langpher constituency pen. Pini labangso alam kachingki chethan ponji alam abangke lason helo. Kedamtang CM Tuliram Ronghang Singhason constituency along ration card amen pen kether kehap o hisap lo. Lasi labangso alamthe nelitum ahin pen kevoi ponji aphansi neli non alangli akehai Barnabas Teron mate Smartson K Konjang aphansi. Labangso alam kepaklar ponji alamthe abangke lapelo, alangli abangke isi inut CM, labangke Chief Executive Member KAAC Karbi Anglong. Alangli abangke kadokave Karbi Anglong arat aphan kelang kelana abang, kelang kelana kepahorman abang jemang lo. Sebe alangli abangke kedamtang February 20 arni dak Singhason constituency along alanglitum abangke phurkimi akemang ko amei along rat atum aphan isi kether kehap asonsi nangtangdetlo je. Kether kehap ta kali latum hai kedom asala kami ta ase kechek ta kechek amat je. Lasi kedom ba antim si alangli CM Tuliram Ronghang ke kaningje. Alangli idu CM mate CM aman chipira lahai abangke ningje ida asonte mesenji apotlo. Athema keduk kelak atum aphan kelang rem mate kapin rem asonsi nangtangdet. Keduk kelak atum ke ration card pen Orunodoi lahai atangka anchot lo longji. Alangtum Karbi Anglong a CM abangke alangli punai, alangli ke punai abangke lapu kali. Karbi Anglong along abangke Karbi atum detsi sakori ta longlap nangji pu alangli ningje nangji. Karbi alangli ning chi kangji pote keche kebe atum aphansi voter list nang than lapi. Dak Karbi atum Anglong along ke keche kebe atum, keche kebe atum nangketutji apron abip si alangli ningje nangji. Ta labangke ningje hai si emethang Karbi angbong, Karbi angbong tame keduk nai nai atum aphansi kether kehap asonsi nangtangdetlo. Alangli rong non ne la di isi alam he. Kopi apotsi ration card lapen ke Orunodoi atangka keduk kelak arat atum cho-en nangkok. Kopi apotsi keduk kelak atum ration card chonang ra alangli laso alam si aning arlo a-question charli nangji. Alek Karbi Anglong along keduk kelak atum ration card asan kechonangkok abangke Karbi akhei atum keduk ong apotlo. Dukde asonte ration card asang chojok plot si sang kimi si chonam pensi cholongji apotlo. Lapen ke kopi apotsi ration card asang, labangso asang kechonangkok ma pulo tangte lake Karbi Anglong arat keduk ong apotlo. Neli aphrang ako ningkan hini kethom aphrang neli Chennai along kam choklemlo. Chennai along tame lason son asang si hadak ta ronlo. Tame bang hadak akhei atum keduk nai nai atum tame laso asang kechoche. Asang ke-endun atum ta, tame asang kechoche. Asang ke pine along hong hai hai pusi laso asang ke kipi. Tame neli ke aphrang pen ta dukdet amonit pen apotsi hala dak tame ne kam chongdat atum adim amalik atum si tame labangso asang abek nangman si tan pon abangke chiklo jonni jonthom ta sang abangke chonam jokplot iti lo. Hala alam abangke. Tame halatum bang atum abangke iphan hadi laso asang nangkipiji aphan tame laso asang ta chocho ma. Nang arjudet lang. An aphi si iphan abangke laso asang cho neke, laso asang ta cho. Itum la Assam along ke rights lahai lok si cho, hadak abangke. Apotsi laso asang ta itum abangke cho. Hadak le pidol ration card sanction pidol, hai hai la sang loksi pi chuluk si. Kachethan. Neli chethan det aphi ansi alangtum laso sang nangkepi. Pulote haladak bang akhei bang adim along abangke monit atum keduk atum ta develop abang kedokoklo, amethang kesung kesung ahut se kachelang aphan tangka dokoklo, alangtum kecho kejun aphan minta joklo, amethang akeng pen kacharjap ajakong dokok ajoinesi haladak bang akhei atum abangke ration card sang chochidetsi, ilin 70, 80 asangsi cholo hadak abangke, nane dosa tangho, nane momo tangho, bai hoi saha atum akhei ke cholo. Tame itum Karbi akhei di keduk ong-ong pulo mati di. Kalang, kalang. Lapen ke alangli CM abangke mathani keduk kerak arat aphan lapuson kapinrem, lapuson alam kangchek, kether, kehap kechelonle mati la abangke. Nangli dame chelonle, ne dame chelonle, ma puson matha. Lalu, kali lat kalang, laso alam tadi, mane, lasi neli pudai abangke, Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang kehai pi abangke di ha. Alangliphan rat si kepaplang, rat si, mane angsong kebat. Rat si angsong kebat. Rat si angsong kebat pu alang chemathathe pin masi lapuson nam kani ke lake konat ajakong. Konat ajakong, konat, kopi kematha masi alang angsong kani ma. Lalo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum matha nangpo. Di, netum si pathe chot. Netum vote kejok atum pathe chot. Apotsi non netum vote kejok atum aphansi lason alam nangkipu apot non MLA election ke BJP aphan nangparem dajik si rong arat atum setame matha nangpo la mane. Athema non hadi alangli 200 crore heng chikim ta rat atum vote kejok ajoine chot. Tara. Di, non alang ibong bong ahor 70, 80,000 ahor, ibong ahor 80, 70,000 ahor kejun ta, lata rat atum election me kepahai ajoinesi laso ahor ta kenam punchot. Karjulong ateng ke, lakh sose ahor ta nam karjulong. Kalang lo. Inge, che, hoptai si along ahor kejun loksi 90 lakhs, nakali 19 lakh 60,000. Karjulong ateng paper along pen ketok ateng te. 19 lakh 60,000. Ente keduk atum abangke, keduk atum abangke chiklo jon kechoji aphan ta suri pho bang lo andaji. Tame alang abangke ahor kejun aphan loksi, a lakh loksi 19 lakh 60,000. Ba an lang di. Kali ma kalang. Lalo. Lasi, la CM Tuliram Ronghang pu nai abangke, i arju thu me. Alang la-an an, a lakh, a lakh ahor, hajar, hajar ahor jut un. Ante kopi pusi rong along development step ke kita lo. Lalo. Lata arju meme. Arju meme lo. Rong arat abangke development pinangji. Ase rat atum si election kepahai ke. Non adung arai dak lom dok rong alang lo gari khabar atum ya voter song e atum ke. Ave, ave. Tame konat lo voter song ke, rong arat. Rong arat si pahai lo. Rong arat idon bak ko bak srok. Lahai ba voter song alang kepahai. Kejok ke, ante halang ko halang nai. Non ke Karbi Anglong development, konat lo development kedo. Diphu along pemat rong ke development kali. Rong arlo along ta development lele. Lapen ke isi alam lake rat atum kematha nangji lahai, lahai lo je. Non CM Tuliram Ronghang ahem along rat atum ahem humri dam pen tangka pharo pho, pharo throk kelongji aphan nerlo sini choton dam nanglang. Karbi akhei atum keduk ong-ong he bang along chohang nangkok lo. Chohang nangkok lo. Alang ke lalo mati ati. Seta ilitum ethe abangke matha nangji abangke non ningkan, BJP ningkan 15 alo penang MLA ke. Ningkan 12, ningkan 13 angbong ke rat aphan, inut aphan nane 10,000, 20,000, di 40,000, 1 lakh, 2 lakh pen namni. Tame non 2025 pen 2026 aningkan along kopi apotsi rat aphan tangka pen nam nangkok. Nangli kepuji dam pilo. Sitame tangka nam nangkok ati abangke latum election kerem. Kerempo. Alam abangke lalo. Election kerempo apotsi rat aphan ta, tangka pen balu nangpo. Tangka pen bai nangpo. Monit chesan nangpo. Lalo mati ya. Lasi rat atum kemanghuji akam avelo. Rat atum ko mane tangka chohang dam, mane chukup, putu chukup do dam chop pen. Suri isi, suri hini abangke. Rat atum ke poisa kejoi si kelong pusi rat atum chematha mane. Tame lake poisa ta kejoi, akejoi le na pi kali la ta. Poisa kejoi le na pi kali. Lapen kepenang atum abangke akhi chetangdet. A-ok chedet ahi langselet kechokche. Lata kematha tu. Tame ahi, a-ok chedet ahi langselet pu kali. Nangli arnivang sabun yang kenam a-tax atangka. Nangli arnivang sang kenam a-tax atangka. Laso tax atangka nangkachirui, council nangkachirui apoisa lahai ke. Lake matha nangji abangke. Corona aphrang abangke sang ling poi pen. Kata GS, corona det pen GST pu kedokok ajoine masi non abangke sang ilin phlikep, phlikep ra pho nam nangkok. Nam nangkok. Corona aphrang ke ok ilin ta pharo hini be. Pharo hini be. Ok ilin ha. Non abangke pharo thom ra oke. Oke. Corona aphrang abangke lang a-ok ta ilin 90, 100 rupees be. Di. Ta non abangke 200, 200 aphokep nam nangkok. Lake kopi pulo pulote ilitum corona amen pensi rat aphan ador nangpabat-ilo. Corona amen pensi laso GST ta nangpine-ilo. Anke laso GST pulote nangtum rat atum abangke direct lake ne nangtum aphan tax nangkepilo, pilo, pilo. Lake nangtum la hormu si nam tadi, nangtum la hormu kenam alongsi laso tax abangke hu abang wholesale kevan atum gari, agari pen kevan atum si phan tu. Hala agari gari pen example corona aphrang abangke 20,000 adim abangke 40,000 en-un-det to. 40,000 en-un-det ajoinesi dak halatum wholesale pen nangkevan, dak gelamar nangkepi, nangkejor. Dei, khula nangkejor atum atsu tame halahai a-tax pangrum-et, calculate-et pensi sang ilin ta 45 nangjor. Lasi itum matha nangji. Tax alongsi ador komhet pu asonte ilitum dak kachonam ta ador komhet. Ta tax ador sodak ajoinesi itum kachonam ta ador sodak. Lahelo matha nangji mati. Lapen nangli na pine karju-i pelang. Karju-i mane lapulo la. Ho, dai ta mass joining la CM bungalow along mass joining, mass joining pu hedi. Sitame latum pi pusi CM bungalow along mass joining rong ma pu hedi. Latum mass joining nangji ke ladak CM bungalow along kali ke latum. Kali, kali. Latum mass joining i sitame latum lake le konama homosti, homosti sitame lake la, ladak joining dam nangji. Lalo te. Sitame alangtum pi pusi laso asai dam alangtum klemkledet ma pu hedi, latum kachephere do. Je monit atum laso pandal sandal kimdet pen monit atum monit avedet na. Mo mass joining program mo ke, mass joining program pu mo inut avedet na, dun bang avedet na pu ajoine hedi. Lalo. Lasi monit inut inut ta chiri si latum dak la non. Anke ansi mass joining pu sera kachephere lo. Anke la rat aphan dak puji abangke poisa kachohang amen pen. Poisa kachohang amen pen itum sopo apen ho soson, mane ring ave lason lang ave, poisa kedo pektik keso pen ko bangpho bangkep bak bangpho. Adi, laso amen pensi rong arong aphan hang ko. Ko dak le rok agi abangke la Tibur along pangni sar ko, okay. Tibur along pangni sar ko, ko hala putu tai kupor yo. Kupo, inut hadak kupo, inut aphan kupo. Bang ahem mati di, bang hadak ada hem mati. Inta hadak ke bang ta akai pen damde adim abangke bang alam ta pate pe kai mati. Oke. Amatsi chechak nangkok. Chechak. Bang kiba chechak nangkok, bang dia dalam. Lasi laso alam ta neli pu tu. CM Tuliram Ronghang aphan sitame neli pu tu. Je alanglitum mass joining lo to thik ase, sitame adha atum te jinso to mela keludunlo ne, kopilo ne di hadak dunpo, ba poisa aphan lo ne, pi aphan ne dunpo di. Hadak latum kamek itongdun, vok tongdun vok, anta chit kachining ne kadu. Betul. Kalang lo. Lasi lapuson abangke chinek ne dia asonte. Kalang, kalang. Sitame kali. Ajo phiro dui baji pui, tin baji pui, lahai ke rat aphan kachinek kali. Kalang, kalang mati. 3 baji, 4 baji, lasi mass joining kote anarlu jom. Kalang lo. Anarlu lom chok le. Lalo. Lake le adap 9 10 baji pen chok le. Kalang. 1 baji, 2 baji pui, mass joining pui hai ke lake rat aphan kachinek kali ma le. Kalang mati, rat aphan kachinek kitong labang. Adha me jinso meme ho. Jinso meme lo. Ekdom kamek itong vok ba. Komat ne, kalang. Ekdom Tibur Rong ti len la, ti vok ba. Ti vok ba. Inek tong me, kalang, kalang. Oh. Lasi hedi la BJP along rat atum kejoining abang ke lake isi rat rong pen ponpo kepalu tangkap ora thang damang pen. Hadak pen hadak lelo pulote putu kupor ibo. Lalo isi abangke. Lapen isi abangke. Non abangke aphrang abangke BJP atum rat atum aphan kachongthuilo pusi. Non abangke rat atum si ako BJP aparty aphan kachongthuilo. Alam abangke je. Non chongthui bom, chongthui bom. Lasi tangka chohang nangpo, tangka long mate. Hadak CM bungalow along lelote hadak ke BJP cheplangpo. La gate nangparlote kaprek party lo. Kaprek party lo. APHLC chedopo. Congress chedopo. Chedopo. Lalo, lalo lo mati. Ako isi alam matha hedi. Karbi Anglong arat aphan Article 244A pensi BJP atum abangke rat aphan palido. Article 244A ningkan 13 aphrang. Di, ningkan 13 aphrang BJP MLA nanghailo pen ke ningjeje. Ningjeje. Eta de atumi di ka video, ba atumi a video lo hala Hetsing Rongphar MAC. Kenapa? Hetsing Rongphar, kalang, kalang. MAC. Rong aja si, Hemprek longle tik. Bang. Neli ke. Kathek lo pada kathek. Hemprek kipi atum, kipi nai atum si ako. Hemprek hang tu. Ingnek tu, neli kathek lo pada ingnek tu. Ingnek tu lo deta. Hang delo. Lasi di rat atum aphan ke Article 244A amen masi rat aphan nangkepamanghulo. Nangpamanghulo pusi rat atum abang joklu tu nangpo. Ilitum labangso BJP aparty abang ke Article 244A van thekthelo pu. Lake van thek alam ke aphi alam lo. PGR pen VGR nang thale hai he. Lake voter list abang than hai he. Pule te kosonsi do-an akam pi le kuting kemun latum. Un-elo lake. Un-elo. Lake PGR, VGR ke lake along kaprek ta. Along kaprek ta, along pilong man. Pilong malo. Lani ko un-e pute ko Article 244A kevar unpo. Lake aphi non itum Karbi akhei kevir abangke monit lake thilap di kali. Kali. Tetapi ilitum akhei bang akengri dodun nangkok. Ilitum alongle ahemphu atumsi bang akhei aphan Pawan Kumar aphan puson ke. Di, Pawan Kumar aphan puson ke bang. Ha nangkechongvir amonit abangsi itum alongle ahemphu atumsi sar hang nangkok. Kali ma kalang di. Tangte lake itum kevir kailang ma. Itum alongle phelang, bang akhei itum nangcherai laplo. Te la kevir kailang ma. Kevir lo. Itum kelong nangji asakuri. Bang akhei itum nangthilaplo, nangcherai laplo. Te la kevir kailang ma. Ilitum na contract kelong nangji akam, bang akhei itum nangthilaplo, nangcherai laplo. Te la kevir lo mati di. Kevir. Non akevir abangke lapusi dopo. Itum akevir itum konat lo jakong kelong. Ilitum dak Karbi Anglong along, Karbi Anglong along, Karbi akhei atum bang akhei arideng ban areng atum kesung. Inut abang, inut bang ephong bak justice longlo ma. Longle. Longle. Di. Non adui ahoi along monit ko-an apran kedam. Di. Ko-an monit apran kedam. Ita justice longlo ma lo. Akahok akangsai longlo ma. Kardi, longle. Kardi tang Iroyal Timung han. Iroyal Timung han ta lapulo mati ya. Ente de non isi border a issue along yo. Border along lo. Border along kecherai kom ajoine monit apran damlo. Ente halaso border along cherai kom ajoine apran dam nangset pote. Sorkar pen si declare na mati. Adak Meghalaya border pen Karbi Anglong border ladak helo pu declare dak lo. Declare dak lo. Di, kebang ta hoya chini mati. Chini. Chepar pelo mati. Chepar pelo. Jo, no setame non nangke Tuliram Ronghang. Team Karbi Anglong bo chipu ta. La suluk so dak ho, alam so dak ho. Mala kesung atum ha, lakh ho, lakh trophy ko tangtang. La de lo mati. Lake permanent solution ya de lake. Permanent solution de. La permanent solution le malomso pap tang sam hanchet lake. Le permanent solution deng nangji pote MP, MLA, CM ya to kam klem nangji. Official kam klem nangpo nangtum. Laso kam klem pen pichun lo pulote, itum kopilo ante. Non nangtum BJP atum rat aphan tangka pen nam ta yang iti. Nangtum jongsi autonomous state kehang tirpung lo. Sixth Schedule aron ateng pen council charilo te nangtum si monit vanglapji. Kali ma kalang. Kita ni kopi apotsi nangtum along tangka pen nam nangsem ta monit atum nang ning dok bang telok te. Methang akhei aphan kachinghon alam, rat athengno kaningjeji, rat aphan than hante. Di, constitution ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen, keche kebe aphan voter list thane ba. Ningjeji mati ko. Di. Na, na. Ther hap thurong. Oh, ther hap thurong kan te. Ko ma constitution ateng pen, methang akhei aphan cherai kom nangji, pa atum aphansi kether kehap thu. Lapen rong arat aphan tame constitution alam chinidet na, pa chinilongledet aphansi alangtum ma, tam tem. Tam tem thurong. Lalo. Alam lagi lalo. Non lagi internet atin bidak ke. Alangtum angho pen athan lagi koi kade. Koi kade. Non Tuliram Ronghang le. Ajak article le ongkhan sitame neta. Ikroi bang kali athema pilo. Non lagi net atin bidak. Neta porhi thek mati. Di. English leng ingreng warwe dam pon bi kota ili buji chit ke dia. Di. Ili ta buji chit ke ili ta porhi thek. Buji chit ke ili ta arju thek. Buji chit han lang. Nane hotel along, nane sa chang lok ili ta ningje thek kente. Alang ke lalo mati ya. Lasi BJP a party atum akechokche abangke ladak helo. Emethang akhei aphan kacherai komji aphan aning along thathe. Lasi Orunodoi pen, sang pen, lahai pen kether kehap, lahai pen ke rat atum ke aning dokdelo. Dokdelo. Non ke 5G akai nang lo. 3G pen 4G, 4G, 5G lo non ke. Rat atum buji tanglo. Non anta itum lake de, itum abangke ka development ji kali, non anta inghan nang kedo ahem si do nangbom nang ito. Inghan nang kevit ahem do nangbom nang. Itum asar pu biar ka. Konat development kente. Di. Lasi dak Karbi Anglong along abangke constitution lapen methang a rights chelong nangji pu nangkethan komat lote. J I Kathar. J I Kathar, rat atum pulo J I Kathar ke apiso Bengali pipinak. Pudi, Bengali pipinak pusi rat atum abangke jong. Te, Ru Semson Sing Ingti, itum Karbi Anglong district nangkevanpi abang, Ru Semson Sing Ingti ta apiso ke parok pilo. Parok pilo. Labang Bengali pilo. Labang lata Borua, puni pini ho, apurta. Lasi, khei aphan keklemji pote Bengali pipo avelo, thangta avelo. An, keklem thek abang pote klempo. Tangte Tuliram Ronghang ke, Amarsing Tisso atum ke apiso Karbi pilo, ante chonghoi len lagi. Keche kebi atum ha voter list thap ke. Yat nai punu ya hai de bang. J I Kathar ke apiso Bengali pilo. Keche kebi atum voter list pen thani dak ar, ke, dak kan thani ar, ar right do. Sixth Schedule aron ateng pen. Ningje tahai di. Ningje tahai. Ante chonghai si ante Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso ke keche kebi atum aphan plung thai ni pu ningje ahe detlo ante. Alang, latum ta apiso Karbi pisa jelo ke. Pisa jelo ke. Lasi rat atum BJP atum nangkepamanghu alam ke itum kroikre nangji labang ke. Hala Runselam Ingti Karbi Anglong district nangkevan dia abang ta apiso ke bang akhai le. Ta Karbi Anglong district abang akhai atum hot ajoine, lo kethek ser ajoine, latum nangkelongji a-right do ajoine, itum nangvan diatlo. District non, district nangvan diatlo. Non J I Kathar sitame apiso le Bengali pi pusitame itum aphan keche kebi atum aphan voter list pen thanlap nangji abang ke. Eviction lap nangji abang ke. Ningje hai detlo. Kethek aporhi kedo constitution kachini ajoine lo lata. Di kali ma kalang. Alam lo mati ya. Lasi neli ni ba la pulo. Je ilitum jongsi mane vote le piji seta thekser bang si pini. Thekser pahai ni. Athe hadak konane parliament along ho, nane assembly along ta ho, kopine along ke pada kunu pak mane sida hi kali ne. Kali. Kitab. Ade, kitab bohi kolom ni. Bohi kolom ni sida hi. Aron pen sida ni. Hadak ke nane kunu pak pon ha pen, hadak capsule de dei. Kali si pon ha ding ada. Lasi kolom kitab ke-o thekser kachini muchot thekser abang Sar J I Kathar aphan si cherapdun et ni. Lalo. Lalo. Ba, itum cherapdunlo, itum kacherap ni pilo nangli vote, nangli munso, nangli vote kejok helo. Nangli jongsi vote kejok pen pehaidunlo te, ilitum ajakong kepidunlo, lapen hadak parliament lapen assembly along tame J I Kathar sar abang itum apharman lam nangji pidunpo, itum akar-i Article 244L pen chenglok dak Karbi Anglong Autonomous Council along a-rules an tame itum aphan nangselam pipo, la selam tanglaplo pulote mo itum iso isu rengdok rengni an tame itum akhai ke virvelo. Mati itum a-council ke bang akhai itum nangcherai longlo. Majok a-party le vang tame mo aphi an nangke Karbi atum detsi dak ke cherai longpo, Karbi atum detsi voter si jok longpo. Kali ma kalang di. Kalang, kalang. Lasi aphrangsi itum a-council cherai kom thip the aphrang abangke ilitum kaprek kaprek a-party tangka maha abangke pathe nangkelang si kadokave Karbi Anglong arat nangchunrilo. Non kevangji MLA election abangke APHLC pen kethurdunlo pulote Bikram Hanse ta chok, Samson ta chok, Angtong ta chok, Barai Tisso ta chok, J I Kathar ta chok. APHLC amonit lo pulote ilitum APHLC aphansi vote pinangpo. A-candidate le majok sitame APHLC aphansi vote pinangpo pusi neli labangso video pen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nangtum aphan chunrilo. Kardom.